Ambo bamimpi malam, Yah. A mimpi ang? 11 bintang ciek, bulan ciek, matoari sujuik ka ambo. Ha. Jan curito mimpi ang ko ka uda-uda ang ndak. Bab itu, la taqsus ru'ya li ikhwatika fayakidu laka kaida. Baiko nyo baniaik untuk membinasakan kamu. Itu urang baradiak kakak mah, Pak. Apo lai anggota legislatif ko, lain-lain, suku, kampuang. Ya kan? Ha, nan ka ambo sampaian, ndak itunyo doh. Jan kito maniru kakak Nabi Yusuf tu. Walaupun ndak samo partai, ndak samo ide, kita tetap bersatu jadi urang Batu Payuang, jadi urang Lareh Sago Halaban. Awak maju ko bukan mancari namo, tapi supayo kampuang awak bisa diperbaiki.